Ju ju patturu turu loge hojpana bekkunore, ecche ami arekko nuo golpo sunibong. Ei golpobot mui tomare hoi dim olode Rajar pobo Siddhartho te hi hi bidde sikke ebong hare loye ba halloi subolong gocche. Rajar po ijebe sekkene tar jedokkani bidde elo, te sini bekkani potu guri sikke. Haron ikko rajar po ijebe te sokkene rajar jedokkani sigana dorkar, sini te ekkano bad no de, bekkani dole guri sikke, hintu te honodin sil bongo no gore. Te jemon, prothom olode hi dhonu bidde. Ikko rajar po ijebe sokke amolot dhonu bidde sigana hub ekkan guruttopurno bidde elo. Mane badol loi iye marana, sel marana. Te siyen dole gurinei sikke te honodin porambolare sel no mare, ebong ki jeda gajot o te sel no mare. Te ekkan mora padot ba mora gajpottat tir marana ba sel marana sikke. Te sini bekka potu oye, dole guri jane. Te aro sekke amolot gora salana, ortat gora pidit suri janana, siyen ekkan dangor bidde elo, ebong siyen guruttopurno bidde elo. Rajar po ijebe tar hamakkai siyen jana pore, haron sekke amolot rajagune, raja montrigune juddo guri pan. Gora garit gurin, iya, gora pidit surine suri tara sel marana, iya, ba damaloi iye juddo gorana sini tara sigibedak ba guribedak sekke amolot. Te sini yo te dole guri sikke. Emon bhabe sikke je goragun rakku, hono manje dome no paron, hono manje suri no paron, sendokken gora pidit te suri jane, suri pare ebong sigunore te dome pare. Moitri darai, hojpanar darai te se rakku odommo goraguno te dome pare. Te enokken gurinei te bek biddegani parodorshi onei oi, sigi sugui te sej porjonto te mela guribar upojukto somoy ene boyos onei oi te Suppabuddho rajar ji Yasodhara, Koliyo bongsottun te mela gocche. Koliyo bongso olode tara Debodoho rejjot thedak, Koliyo bongsor, sei Koliyo bongsor raja olode Suppabuddho. Suppabuddhor ji olode Yasodhara. Yasodharare te subolong gurinei tar mok ijebe grohon guri loye. Te asa gorong tumi hobor pela ikkunu, te rajar po ijebe tar jedokkani bidde sigibar elo, te sini bekkani parodorshi oye. Te sej porjonto te upojukto somoyot, upojukto somoy ortat mok lobar somoy eneye te Suppabuddho ji Yasodharare subolong guri loye ittur porjonto. Gom pele mo video bo ekkana toma somajje loi share guri do. Aro mo channel-o ekhono porjonto tumi subscribe no gorode oi, doye gurinei mo channel-o ekka subscribe goccho.